Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри пин-пин ҫын алла кӗрепле шӑпӑр тытса тавралӑха илем кӗртме тухрӗ. Шупашкарта пурӑнакансемпе пӗрле Пӗтӗм Раҫҫейпе иртекен экологи акцине тӳре-шара та хутшӑнчӗ. Тирпей-илем кӗртес ӗҫ Шупашкарта Берендей вӑрманӗнчен пуҫланчӗ. Кунта пухӑннисем ҫӳп-ҫапа пуҫтарнисӗр пуҫне типнӗ туратсене, ватӑ хӑрнӑ йывӑҫсене касса тирпейлерӗҫ. Акци ячӗ пирӗн Раҫҫей симӗс ҫӗршыв. Эпӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн паян ирех Шупашкар хулинче ҫынсем тухрӗҫ, начальниксем те, депутатсем те ҫак акцие хутшӑнмашкӑн. Вӑл пире мӗн парать? Ашшӗ-амӑшсем илсе килнӗ ачисене, вӑл пӗрремӗш. Ачисем ашшӗ-амӑшсемпе пӗрле ӗҫлесе урӑхла пӑхма пуҫлаҫҫӗ ҫутҫанталӑк ҫине. Ҫутҫанталӑка юратма пуҫлаҫҫӗ. Сӑмах май, «Симӗс Раҫҫей» йӗркеленӗ экологи акцийӗ авӑн уйӑхӗпех иртет. Кӑҫалхипе ӑна пиллӗкмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, пӗтӗм ҫӗршывӗпе ҫак ырӑ юхӑма 8 миллион ытла ҫын хутшӑннӑ.